El cielo siempre me pareció un espejo del mar. Antes de ver el océano, ya lo conocía de espaldas a la tierra, dibujando en su lienzo cuerpos sin superficie, seres fantasmales, mensajes celestes, aún indescifrables. ¿Quién sabe a dónde van las nubes? Si éstas guardan la memoria de los instantes de ayer, lo cierto es que las nubes también tienen calles. Un grupo de ellas se dispone en hileras paralelas al viento, filas de ovillos de algodón que nos hablan con su silencio. ¿Fuimos nosotros esas nubes en octubre? Habitamos esas calles para sembrar un mensaje. Hasta que la vida valga la pena. El violador eres tú. La lucha es por la ternura. Dignidad. No puedo evitar pensar que de niños aprendimos algo del cielo, que nuestras mentes infantiles captaron el secreto contenido en cada gota de agua que caía de una nube para hacer ciclo en nuestro cuerpo. Y por ello en octubre, el calor de nuestras manos y consignas se devuelve al cielo para hacer de este invierno el mayor vendaval que venga a recordarnos lo que aún seguimos soñando.